بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Цул тӀаьхьа Фатхьул Бари Ӏала Мухтасарил Бухари доьшуш ду вай, шархь динарг Мухьаммад Юсри ИбрахӀим ву. عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما. Джабир бин Ӏабдуллах ал-Ансарис дийцина, وهو يحدث عن فترة الوحي, Делера хаамаш севцца болу муьрах лаьцна дуьйцуш. فقال في حديثه, шен къамелан юккъехь АллахӀан элчано элира аьлла дийцира цо, صلى الله عليه وسلم: بين أنا أمشي, цкъа со новкъа воьдуш волуш, إذ سمعت صوتا من السماء, цӀеххьана стигалара аз хезира суна. فرفعت بصري, ткъа со хьалахьаьжча, فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض. Хьира хьегӀахь сайна деана хилла малик гира суна, стигаланий, лаьттаний юккъехь гӀант тӀехь хиъна Ӏаш. فرعبت منه, ткъа со кхеравелира цунах. فرجعت فقلت, тӀаккха цӀа а вахана, ас элира: زملوني، زملوني, тӀе хӀума таса суна, тӀе хӀума таса суна, аьлла. فأنزل الله تعالى, цул тӀаьхьа сийлахь везачу АллахӀа хӀара аяташ диссийра: يا أيها المدثر, хӀай бедаршна юккъе хьаьрчинарг, хӀай бедаршна юккъе хьаьрчинарг, قم فأنذر, хьалагӀатта, кхерам хилар дӀахьеде, وربك فكبر, хьайн Дела вазве, воккхаве, وثيابك فطهر, хьайн бедарш цӀанъе боьхаллех, والرجز فاهجر, цӀушна пен тоха, цӀушна букъ тоха, жӀаршна букъ тоха. فحمي الوحي وتتابع, цул тӀаьхьа Делан хаамаш охьадуьйладелира тӀаьхьа а, хьалха а. Цул тӀаьхьа чехкаделира Делера хаамаш диссар. شرح المفردات, оцу хьадисан юккъера дешнашший шархь. Хьалхара المدثر аьлла дош деара оцу аятехь. أي, المدثر бохучун маьӀна: الملتف بالغطاء, тӀекхуллуш йолчу хӀуманах хьаьрчинарг, тӀетосуш йолчу хӀуманах хьаьрчинарг бохург ду. والرجز, ружз бохучун маьӀна: الأوثان, цӀунаш, жӀарш бохург ду. فحمي الوحي، أي حمي الوحي бохучун маьӀна: كثر نزوله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делера хаамаш элчанна тӀе диссар алсамделира. Делера хаамаш элчанна тӀе кест-кеста дисса дуьйладелира. Делера хаамаш элчанна тӀе сих-сиха дисса доладелира. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш. Хьалхарниг: عظم خلق الملائكة عليهم السلام. Оцу хьадисо гойтуш ду маликаш даккхий хилар. عظم خلق الملائكة, маликаш даккхий хилар гойту оцу хьадисо. ШолгӀаниг: الإشارة إلى صدقه صلى الله عليه وسلم. Делан элча нийса хилар, бакълийна хилар гойту цо, билгалдо цо, في شأن الوحي والرسالة. Делера цо шега буьсу бохучу хаамашкахь а, Дала шега делла бохуш долчу элчаналлехь а. Оцу тӀехь хьадис чекхдолу вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.